Já, þetta sýnist verið lagi. Hver ertu? Límonaði! Góða kvöldið! Situr þú heima í stofu að flakka á milli stöðvara því þú hefur ekkert að gera? Eða ertu kannski að þjappa þér í vör? Vaska upp? Leika við hundinn? Eða fikta í bíllyklunum án þess að þú vitir af því að þú hefur ekkert að gera. Þá er ég með lausn handa þér. Ertu búinn að sjá nýjasta sketsinu frá Wood Studios? Nei. Nei, ekki heldur. Við skulum kíkja á hana. Vá, hvað er svangur? Hvað ætli verði þegar ég verið stór? Wow, I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. X gon' give it to ya. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pump out and stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart. Voruð að leita að þessu? Hver ert þú? Svanur Svansson. Umhverfisverndarsinnir. Wow. Svanur Svansson. Þetta er Wood Studios strákar, maður. Skipta hans yfir á fréttina fyrir mig. Já. Hver ert þú? I believe in miracles. Where from? You sexy thing, you. I believe in. She call me Mr. Bombastic. She call me Mr. Bombastic. Tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Rowe. Romantic, call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Rowe.
bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Smooth, just like a silk. Soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover, now take me thin or filled with my sexual physique. You know me well, Bill, do me, oh my, well, can't you tell? I'm just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell. You're the young girl who can ring my... Hver þykist þú eiginlega að vera? Ég þykist bara að vera Tumi. Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman. Gaur, gælan hann fyrir aftur þig. Hún aðeins mikið, ekki horfa. Hún aðeins mikið að fíla þig. Sjáu hvað hann horfir að þig. Já. Farðu til hennar, taktu merkið með hann á peysunnar og segðu nákvæmlega eins og ég held, þú ert made in heaven og þá vill hún þig. Heldur það? Já, farðu. Hæ. Hæ. Ekki við það. Aðeins svo hérna. Hvað ertu að gera? Býta aðeins. Jæja. Það virkaði ekki. Hvað meinar það að virka ekki? Þessi stelpa er ekki made in heaven. Hæ? Hún er made in Taiwan. Þorirðu? My dick cost a late night. Það ekki opinn? Jú. Ég held að ég stökku bara út hérna. Vegetables, dog food stalls with the beefcake pantyhose. Kill the headlights and put it in neutral. Stock car flaming with the Luther and the cruise control. Babies in Reno with the vitamin D. Got a couple of couches, sleep on the love seat. Someone came saying I'm insane to complain about a shotgun wedding and a stain on my shirt. Don't believe everything that you breathe. You get a parking violation and a maggot on your sleeve. So shave your face with some mace in the dark. Saving all your fruit stands and burning down the trailer park. Yo, cut it. I'm a loser, baby. So why don't you kill me? I'm a loser, baby. So why don't you kill me? With a phony gas chamber, cause one's got a weasel and other's got a flag. One's on the pole, shove the other in a bag. With the rerun shows and the cocaine nose job. The daytime
half of the folk singer's slab. He hung himself with a guitar string, a slab of turkey neck, and it's hanging from a pigeon wing. To get right if you can't relate, trade the cash for the beat, for the body, for the hate. And my time is a piece of wax falling on a termite that's choking on the splinters.